in aol masap uh, kowos nuhnak muhnahs puhlakihn puk Bible kowos an nuh ke Sam 104. Sam 104, na kuht ac riti ke fuhs 33, 34. Sam Sam 104, fuhs 33 ac 34. Kowos fin puhlakihn, kuht tuhkweni rit. Nga paho nuh sin Leum God. Luhk ke mwe fahk se inge, ke pacl se inge, siyuck mwet luhn in tuhkuh yaklah lihpah on an in tahfwelah pac kaksak luhk nuh sin God. Met liki, nga ke nga fahk wacngihn moul luhn choir misia uh, ac oasr kuhtuh on ma inge nuh sin mwet lasr. Kom kuh in mongo kom. Tu met ah mongo kom. Kale pa kuh. Wow. Ke pacl se inge, pacl lal pastor. Kuloh nuh ke nuh sin mwet Lelu, mwet lasr fin acn Kosrae, ahkfuhlwact lalos ke pacl se inge. Nga sifacna ngihsre mwet luhn Tuhkuh Ross Kowon, pa Pastor Ross Kowon. Ac sie sin sie luhn Nguhn Muhtahl, ac wi kowos, karihngihn kowos, ac ahkinsewowoye kowos. Inge ac nuh tok ma pahtpaht. Amen. kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp nuh suwos mwet Lelu ke wen kowos uh. Kuloh pac nuh sin nuhn Lelu, mwet ma oasr pac in tuhkweni mwet luhlahlfongi. kuloh ma luhlahp nuh sin mwet lwelah ke on lowos. Pacl ingena pacl in ahkuhtweyac ke mwe rit lasr na ohiyac kuh. Met liki nga fahk kahs na fototo ke mwe rit se lasr inge, lwelah nuh sihk ngan kuh in kalweni in kaksakihn God ma luhlahp ke kuhlwacng lal nuh sesr nuh kwewa, yohkna ke Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet Lelu ke on wowo lowos. Kihtin pacl inge pacl luhn Tanalu, Samuel Kitao. Kuloh ma luhlahp, kuloh, kowos akihlen lwen uh special, ke lwen luhn mwet Lelu, pa lwen kuht ke on lalos uh in kuh in ahkfahsrye in aolwelah etawi, tuhsruhktuh kuht ac fuhlwelah fin oasr suwos in etawi ma luhngse sramsram ke sifacna. Sachiko Tanasiske. Kuloh ma luhlahp, kuht ac ngihsre mwet sruhmuhn lasr uh nuh ke sie pruhe ke na pacl Sachiko ke sulaclah lal, and then tamuhlwel pastor lasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, kaksakihn God ke kuht akihlen mihsenge tuhkweni, fahsr kuht ahksahfyelah alu lasr uh, kuht liye fahk luhn tuhkweni lasr, alu lasr ke pacl se inge, oasr tuhlihk se nahtuhsr, suk pac inkacnek lal in kuh in wi etawi ke pacl se inge. Ohinge kuloh ma luhlahp ke kahs ma ke ohiyac mihsenge, in kuh in pihrihk pac nuh kuht, in kuh in suk moul lal, suk inkacnek in kuh in suhmuhslah inen nuh ke puk luhn Tawi. Oruh in Isaiah 55 fuhs 6 el fahk muh, suk Leum God ke kom srackna kuh in konwacack. Mweyen oasr pacl se muhkauli oruh pa ingacn. Kuht tiac etuh lah pacl se muhkauli an, kuht sokol pacl ma srackna kuh in sukokyak kac. Oruh pa ingacn kuloh ma luhlahp, kuht sukok ke kom lohng mwe lutlut mihsenge, sukok kom suk pac inkacnek lom, kom kuh pac in suhmuhslah inem ke puk luhn Tawi ke pacl se. Oruh pa ingacn, nga ahkolah ngan pruhe ke pacl se inge, finne pruhe, nga ngihsre mwet nuh kwewa in oan ke pruhe lowos an in kuh pac in kahsrwel ke ma sulaclah ke pacl se inge, in kuh in tiac fahsr fal nuh ke akwuck ke luhngse luhn God ke pacl se inge. Kuht tuhkweni pruhe ke pacl se inge. Kuht kaksakihn kom, O God, Pahpah tuhmasr, ke inkacnek ma kom akiyac nuh sesr, kom kol kuht me na in lohng muhtahl sum ke pacl se inge. Use kahs muhtahl lom nuh sesr nuh kwewa kuht in kuh pac in eis in kahsrwe kuht ke moul lasr ke pacl se inge. Ohinge alu lasr uh fahsr nuh ke mihsenge tuhkweni lasr ke pacl se inge, sie tuhlihk nahtuhsr suk pac inkacnek la in kuh in suhmuhslah inen ke puk luhn Tawi ke pacl se inge. Ohinge Pahpah, kuht etuh lah pacl se inge Setuhn el arlac fototo nuh sel, tuhsruhktuh kom pa God lasr, kuht pahng nuh sum kom kuh in kahsrwel, karihngihn ke ohiyac ma el sulaclah ke pacl se inge, kom kuh in karihngihn Setuhn in tiac fototo, kuh in tiac apkuhran nuh yohrohl. Ohinge Pahpah, nuhnak muhnahs, wi kuht ke mwe enenuh, mwe siyuck lasr, kom kuh in weluhl Sachiko, kahsrwel ke sulaclah lal ke pacl se inge. Pa inge mwe enenuh, mwe siyuck lasr nuh sum, kuht pruhe siyuck tuh kom wi kuht, kahsrwe kuht ke mwe enenuh nuh kwewa ke pacl se inge. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe inge. Amen. Kuloh ma luhlahp mwet sim, kuloh ma luhlahp mwet sim Sachiko ke sulaclah wowo. Luhlahlfongi lah mwet nuh kwewa in lohng ma engan ke sulaclah lom an. Yohk yurin God in ahkkweye kom pac ke ma kom ac oasr ke pacl se inge. Orekma ikac ke kuhlwacnsap lasr ke committee, pacl kom ahkolah.